Masan hitobang nilhah apha imusah u Pathen thangvah in umhen lang. Chule hiche Kuki History Channel nave ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni hi kadammo in, lal jong kalal thim e. Ahijongle tuni hi Kukite thusim a dinga events thupi tah, Kuki thingnoimi masapen, Kuki National Front te, Pu Nehlun, Pu Demkhosih Gangte, Pu Pakang, jouse sen Molnoi khoa ana phudoh nau nikho chu ahin, 18 May hi. Hitia hi a chu, hiche video kahin sem ahin. Chule hiche 18 May mama hi kei Saiwa songkul a ka um a, kanaopa hiche nikho a thi a, ka inkote in ama thi a hi aloni hetlou ahin. Chule tua inam sung uva dinga amin se pen, abol thei pen, thusei them pen, Pu Michael Lamjathang, ama in Biren toh kihou thei jal a hung lahdohna nikho melchih thei umtah khat ahi a chu hiche video kahin sem ahi. Kanaopa hi TSA langa ana lunglut ahin, keiho ucha kah jing a jong chun Tribe certificate Thadou a kilah loi, Thadou Kuki a kilah loi, any Kuki a kilah loi, tua kachate ho, tua kikhen ahiuve. Thingnoi thusei a jongle hin, Khung thingnoi mi nei cheh uva koima kihou thei pouvin. Chule tahsan thudol le jong, ABC, KCC, aban kit na chu jouse chung kiom kit na, GMFDI tahsan le tahsan lou thu, tahi. Aban kit na Aadhaar card kikap le kikap lou thu, hitahi eiho hi kikhenna chom cheh, itahsan u toh ipom dungjui uva inei u ahi. Hiche chu halkhat kahin tahlang ahi. Tunia songkul a kona ihung ladoh Pu Michael Lamjathang thu jong hi ken jong kasei nom e. Tutoh dinmun toh hin ba le, ha ngai in ngaidam hin thum jongle hin, inam sung uva hi koima chan ama hi angaidam thei ding jong aumpon, angaidam kitam jongle abolchah ding mi um thotho ding, igam uva cheng thei chup lou ding ahi. Chule ama thusim kahet dol hi kamu dan halkhat in sei inge. Ama toh hin kanaopa hin ana kihou thei non adang ahipon, politics in athanom un ahi. Pu Michael hi Henglep lang mi ahin, chule insunga kaidoh la um chu keiho dinga kapute insung mong mong chu ahiuve. Hung dol a, Henglep a dinga hi BJP ticket hi ana thimdal lhon ahi. Chule tua MLA ho batch lah hin Pu Michael Lamjathang hi jao hen lang le, amu nal pen chule thu jouse lei jouse sei thei ding ahi. Ahilou beh Thadou chu Kuki ahipoi, asei a jongle mi jat bang khat tahsan jou a lha ahi. Jou dih, ahihal iti bang khat chu abol a adal a adal pha ahi. Politics kiti chu jou kisei a chu kidal ahi kiti tabang khu ahin. Chule ama hin ahinna dinga jong hi thil tampi aboldoh thei chu ahin. Tunia chihna thepna ho hi jat le nam a ding hin mang hen lang le, ahilou beh bon chu ahi tabang aso jou a le, aso jou hiu hiu a le hin, eiho hina pau hi inam sung uva hi kiseidoh theilou te nam hiuvin. Amaho tabang sei hen lang le hin, ama amachal ding ahi. Gah tekah nan tu chungin pasal thum hi thapeh uvin, hiche a kona root cause chu chu hin, hiche chu seipha louvin hostage thu a iboi den uvin, abul bal langa kiphin ji jong hepouvin. Chuchu nalut lutna chun Michael Lamjathang in jong akile lam ten thu ahin pan le len, isei theilouna kah uva chun mi sei ding thil tampi ahin belap uve. Kasei nomna chu ahile hin, MLA election laiya BJP ticket hom hi thingnoi ho consult ahin bol masat uva government in BJP high command hon ahin hop uva le, thingnoi neilou insung ho chun hiche BJP ticket chu ana mu theilou ahi ti chu neocha kahin highlight in ahi. Hiche kan sei lona idang ahipoi. Idam uva le election hi imasang uva um ahin. Free and fair election hi eihon ibol teitei u ngai e. Free to fail hilou a, free and fair election hi achena dinga hi ken jong campaign tua hi kabol pan ahi. Amavang tutoh ibah uva le hin President rule athah beh a, in kikailut diu dinmun um kit nalai e. Ken kute hin Biren in kum 3 phat le thu kasei ding ahi ti hin jail a kaum hi. Ken kute hin kum 3 chu achom val e. Hung doh jongle inam u le kikhel pon tin, aman asei ngai ngai kisei kit in tin, abol ngai ngai kibol kit in tin. Hiche sanga chun kum 2 sumsun a hetbe ding ahi, tia chun asei u ahi. Ahijongle hin Michael Lamjathang in kipehdohna a, iti kagolpa upa chun, kagolpa thilong chu amu theilou ding ham tia chu Biren koma ana tao a, Baijakhen cha chu hung lahdoh ahi. Ken jong jail a um chun thu isuhtoh a le hin thil che dan ho hi mi kigingmo ahi a, kitoh chet chet na um thei. Rajiv Gandhi that ho khat kum 20 jail a um a hung doh a lawyer kisuh hi. Ipi ham tile, jail a um sunga chu thil che dan formula, ipi tia keimat uva, ipi tia tua hi hung doh kai a, hiche IPC jat na pan ding ham ti ho khu. Mi hi ihisah uva le hin akitoh hi tamjo ji khat a khu um thei del hi, lawyer jong kisuh thei hi. Ahin kei jail chungchang a hin akingoh tu tam e. Kuki Inpi hiche lai bet so chu involve e. Chule koi ho pet khat jong chu involve e. Ahivangin tunin achang chu kadong deh poi, ahijongle keiman kalungthim a thu kasei a, ipel dang dang ho chu ken kaginmo thu ahi bou e. Kakhol be nom poi, ajeh chu Joseph songkul a kona hung potdoh a, Egypt gam a lengvaipo a ana pan a, Prime Minister a ana pan a chun asopi ho kiphalam e, ahijongle Pathen in eiho dinga thil aphaijo cheh abol ahi ti pa chu asei banga chu ken jong inam sung kitomo jeh, chule ipi dei jeh, ipi jeh ham khat kingailut theilou jeh a, thutah ngailut theilou jeh a, hitobang dinmun ana changkai vanga chun kakisih poi. Pathen in kei dinga thilpha abol ahi. Hiche muna kan um man a chu kei jong hung midoh kahi tai, kakilah kit nalai. Ajeh chu hiche mun chu ken Pathen toh kinaina, Pathen mudohna cheh a kahin nei a chu tunia hi kei jong pengpeng thei kahin, chule songkul a kona kapotna dinga ngol the thua, an ngol a katao taona pa chu tuni kei a hi confident kanei hin. Ka upan ilahdoh a le namna kanungtoh lou ding ahi. Pathen nangman neiladoh in. Kajat le kanam a dinga natong dinga nangman neilhana le kana ti chu ahi. Chule witness in naleitol uva hiche chu aum hen ti ho kasei tobang banga chu Pathen in bolpeh ahin. Kanao athi a, aloipan hung lahdoh chu ka inkoten alungthim uva jong gonlou hel khat ahi a chu. Tunia hi ka upa lahdoh kahipoi, tia ka upa neikham vanga chu Pathen in eilahdoh ahibou tia ken jong thina ding henlang ipi jongle kitoi tah lhanga nam thu hi kasei nom nom kahi ti kisei. Chule tuni nikho a kahin seibe nom chu ahile, mi konkhat hin ipi toh asuhtoh gona nam thu hitia hi asei ham ti. Tulai tah a nam thu sei kita sei kiti hi kinepna khat nei a le mingol mong mong hi. Keima kinepna ti ding ham, keima kitahsanna pa jal a hi tunia hi nam thu hi kasei. Chujongle achaina lang video a hin 2023 a kathilto ho hiche chu kan lha ding ahi. Thil hi kiti a ting chu ahipoi. Amaho ST status hi mo tina tin thei jong chu ahipoi. Ahin hiche Ukhrul district a kona eihon hin phondoh nom u chu ahile, amaho chu central in napeh nom napeh uvin, ahin Manipur chu bifurcated hiding ahi. Jammu and Kashmir Union Territory banga khu Manipur jong chu Union Territory ni so ding ahi ti hi neokhat in sei thotho diu ahi. Ajeh chu amaho demand itin uva, ihin hin theiu jong ahipoi. Chule hiche noiya chu eiho khosa thei ihipouvin ahi. Tuni nikho a hiche Ukhrul district gamkai nam ngailut toh, Saikul gamkai nam ngailut jong, Churachandpur jong, Kangpokpi jong kibang deh lou ahi. Tuni nikhon Saikul ten seisetna hin MLA anei uvin, Reverend anei uvin. Ahivangin kijotna chu loijoi bongjoi lah a anei uvin. Kangpokpi ten anei kit uvin, representative anei uvin, ahivangin mipi kijotna sugan thei bep ahi. Langa hin mipi thakhel nei hih jong leu hen, ilungnatna pau, public opinion chu vannoi mu thei a, iseidoh jing thei jeh uva, ikipa joh diu ahi. Ukhrul district hi Kukite khahdohna mun ahi. Chule hiche a kona hi movement tampi lolhing lou hijongle hung kipan ji. Tuni nikhon eiho hiche lai gamkai a cheng ho hi neo pouvin. Chule tuni nikho a ilungnatna ho mipi mu a phongdoh thei a um jeh uva jong kipa diu ahi. Lamka langa abol u chom nante, kho langa asei u chom nante. Hijongle tuni nikho a thil hung lhung ho na le hin, Pathen in itaona u nisana, Meitei te jong amanchah a, isopiu Naga te jong amanchah a, eiho lungtup hung sodohna dinga, government thilse loi um a, aset u toh a, eiho dinga thil khat hung kihungdoh ding ahi ti hi ikinep lal lou diu ahi. Hitobang thugentheina umlou hel a, isukhang be hel a chu, eihon gamtum nei thei lou diu ahi. Chule keiho loi hi nei le gou ani ve lou chun imacha ahipon te. Pathen in alenggam natong dinga mihem akou banga hi, nam natong dinga ikou kha jeh uva, tuni nikho a jong alemchang a hiche mun a hi hung lut thei kahin. Chule hitobang event hi hung jao thei ahin. Chule KSO te ahin, Kuki Inpi te ahin, amani chunga ahin chule haosa upa ho, akhom ho jouse chunga kakipana kahin phong in. Chule mong jong hi kidang dang kanei in, chulang ho chu toh chu dunga nei ve tauvin atin. Pu PS in Semtinthang ahin, keini foreigner kiti, katoh ban Mangboi kijom in atin. Kei jong lai, no, Ukhrul district ngai hung kiseldoh kahin. Abanin tujan kamang a chun, Kukite dinga gamsung dinga ahitai, Nyamchak khaidohna, isanna thu ahipoi. Soh a soh, mu a imu ngal a kisei ahipoi. Hiche a chun, tak a kikhaidoh in. Chua ken kaboipi pen chu ahile, education lampang le youth affairs lang hi ilo dem ti ho chu ahi. Tuni nikhon, gamtum chu musan koi uvin lang, hiche mun a chu iti kivaihom diu ham ti pa jong ahi, ha gel a gel diu ahi. Thingnoi politics chu kichai ahitai, amaho noiya kona imu uva le, North Korea le Burma te kipuh tabang bang chu ahi. Tuni nikho a hi, apha pha igel diu, Pathen thu toh kitoh igel diu, apha pha ikilhendoh diu. Mipi opinion pudoh thei lamkai bou chu ikilhen diu ahi. Tuni nikho a kahung hi, MP election lang le hin, eiho lunggel pudoh thei koi um am ti ho chung kison hin, avel a hung kihung thei lou ding hin, hijongle, lamkai ho lah a hung kive ve a, sot thei chu 2024 election jah a mi boi pan ahitan. Hiche lang le khun, Ukhrul district ten MLA ho nei jou hih u jongle chun, hiche MP a khu, nangho dei, mipi dei, chule Kukite dei, hin seidoh thei, Pu Paolinlal ho tabang khat chu, sotdohna dinga kei jong kipe jing kahin, tuni nikhon, ahung ho jouse Pathen phattheina boh uvin tin, nampi machalna ding Pathen in imangcha jing tauhen, kakipah e. Tuni geiya hin Kukiten separate administration isep vang uva hi alampi hi iho nailou hi. Meitei te chu igamsung uva ichensah thei tapouve. Ahivanga hi atuma kipuhna kitipa hi a formula che jou lou lai hi. Hiche kamang ahi bou tan Sareikhong tuna kihal tan. Hiche May tarik 3, 2023 kuma Kuki Inpi, sorry, Kuki Student Organization, Ukhrul District hon eikou a kahoulimna Litanchei kho a hiche video chu kavetsah nom u ahi. Jail a kona kahung doh chu, ka inkoten ijatna lam thu kasei ding, ipi kabol ding ti ho chu ikham vang uva chun, kei Pathen ngansena chang kahi ta. Hah jongle katoh thotho hi. Organization khat mina natoh a, meithal kichai a, thilbol chu anop a nom hin, amavang thutah isei a le organization ijat bang khat toh kidou ding hin, manchah jong nei kit lou ding hin, hiche puma chu na katoh ahin. Chujongle Biren in avel in eihin del kit in, Kangpokpi SP noiya hiche thu chu um in, arrest warrant chu. Ka u te ho khat achen, ipi jeh ham tin kadong in ahile, SP pan jong kahepoi, CM order ahi, ati chu ahi jengin. Hiche a chu Litan Police Station in ahop. Hiche Mulam Songphal gam a chu kaga kisel ahin. Tu chunga ambush alhah uva, ambush alhah uva, Letlal toh aloi chapang khat athina chu. Hiche sah laitah a chu keiyin buh khat kaloipa toh kasah lhon a, aman laiya chu anchang ho ahung thahpeh jia. Kei laiya chu lha thum lang kana kisel ahin. Ajeh chu mi banga nei jou kit le chun, Aizawl lang, Delhi lang dunga hi kisel ding ahin. Biren in arrest warrant ahin lha khum a chu, police hon jong nivei thumvei ho imat khel u ahin. Hiche muna chu Molchung lang dunga chu kapan sat jia. Hiche buh a chu Bible Meitei pao a Kokho tia kijih pa khu keiyin Romanize ti chu ABC tia kajih. Psalm le Proverb jail sunga um hon thupi lah phat u le asim ding ti tupna a chu lai muna chu kana jih ahin, chule jail a chun Kokho te ho, chule Kakha te ho chu halkhat kahin sim thei hamham kit in. Hiche a chu pao hetlou khoh kasah a chu Anglo Kuki Manipuri Hindi Dictionary kiti khat hi Meitei Dictionary kavetna 300 page ho kana jih chai hi. Abana chu hiche Psalm le Proverb kabol sunga chu gal hung lut hi, gal hung lut hi. Hiche lai muna ka um petna chun kei jong kisurrender ding tam, kakisel chu hah kasa behseh in, akidam theilou toh, nikhat le ihung kimandoh thotho inte tia chu kaginmo hi. Eimi jouse chu kachuti ginmo a kakisel sel hi. Chule ilungthim uva het nom pen diu khat chu, hiche Sinakeithel kahin jot jia, Shaktiman lampi khat um hin, ihung lendoh le hiche keibuh toh chun kitoh chan hi. Tuchung Mulam Songphal boi, Mulam kihal ho chun, eiti loi khat kimasa hen lang le, hiche Sinakeithel te lampi ahi, ti ho chu kigeldoh ding ahin. Chule kachate school kai theilou a um phat na chun kachapa neopa hi Khamenlok boi chunga chu Gangpiang a patna kaga puidoh a, hiche buh muna chu aloipa toh kaumsah a kei galkap ma kache che ji ahin. Kei kapotdoh ni ding ahin, Mulam te koma chun ana kipui phei uvin, kachate ni hi. Anjol le Tangkhul ho seithei ahipon, Meitei ho langa hung pang hen lang le, hung doh uvin tin hiche lai lampi a hi hung teitei diu hi kagingmo e kati hin. Chuchu Songphal te joh in ana kipui phei uvin, Songphal langa ana umsah tauve. Hiche buh a kaum sung chu ahin, gal kipat masanga kamang ahin, Pu PS le Pu Thangboi, Kangpokpi langa pa hi kamanga kana mat ahin. Amani hi khatvei video a chun kasei tan. Government in chatmo ahin lha ding ham, thi hon ding tam, ahilou le ipi ti ham, Ipi ham khat hung suh inte kati chu. Keini foreigner eikiti hon tai. Nangman katoh ban hon hi kitoh in ati hi. Hiche laiya chu Kukite koiman foreigner jong ati naipoi. Tua isei tobang uva hin. Meilhon sei tobang uva asei hih lai uve, ngal masanga chu. Athu chu neo neo, jat chom beh in, refugee kiti ho chu kisei nan, foreigner chu koimacha iti pouve. Hiche lha thum ahung lhin a hin, KSO lamkai a pang Mulam ho, kei dinga kapute ahin, kei sanga chu pan vanga chun. Ama chun, tuni rally chena hin hung teitei in, houlim hung bol in ti. Nampi a dinga rally ahi phat na chun, police ho kimusah lou ding ti pa chun, hiche Litan Sareikhong a chu kaga che hin, houlimna kaga nei hin, hiche ni jan kamanga hi, Kukiten flag khat ikhaidoh, gam tun mu tauve ta platform a hi, tua India President hiche nu toh khun kadin hon hin, flag chu kakhaidoh in, kavetna le India flag ahin, kalunghang kei, iti gam tum mong mong, independent country soh lou hi la chu India mama soh ham ta chu kana lungnat kei hiche chu. Hiche tunia hi i movement u hi SoO group noiya Manipur integration keh lou ding kiti pa hi sei jong isei chil tauve. Jongle thingnoi ho ahung kihel chom a, thingnoi ho agreement masa jeh a, hiche hi sohdoh lal dinga ama jongle mipi mina hi Meitei ten ideldoh u hi, aikahna nei uva thil khat ikisemdoh thei u hi ti chu hin, chule Kukiten gam tum hi kei jaolou a imu thei diu nam ta chu asei them tampi um uvin, kijotna jat jat bol uvin, Kuki Inpi a konin organization jong KZC chan pha tauvin, Zo United kiti ho jong, ipi jong adin chang in bol uvin. Hithei ding tam kati hin, amavang tu chunga hi popular government in lah kit uva le, keima ngaito a hi Manipur noiya election lut kit ding hi jeh uva hi free and fair election bol ding. Hiche a chu mipin adei mong mong hung chukdoh na ding pa hi keiyin kakhohsah pen, kapohdet pen chu hin, hiche sohna dinga kipeigo chu kahi bou ahi. Chujongle, tunia hin, SoO a spokesperson teni jong, amani jong asei chim hon tan, chujongle akah lah a thucheng aje lele hon hin, chujongle tohlhah lou tampi jong aumin, chujongle Kuki thingnoi mi ho identity, ahile abol theinau ipi ham ti ho chu sel sel u jongle, amaho noiya ichan phah ding ham ti ho chu imu tauve. Ajo lou phat ule, abol ding, min chunga bol ding chu kei kahung hi ding hita hi ken kana kilah khat ahi. Chujongle thingnoi, KNO le UPF in alon ihet na le, 1946 a kiphutdoh Kuki National Assembly min ahin, kichat hen lang le Kuki State in demand pau te hin thilung kituh intin, mipi movement dihtah pa chu hung doh nante kati hi. Hiche masanga Zo United ho, Kuki Zo Council ho ibol uve. Hiche jong chu KNO UPF toh ajotnau hung kibang banga MLA ho toh hiche chu soh tah a chun, hiche tunia keiyin gamtum imu pai uva le chun ham jong ham taponge. Pathen in gal laiya History of Meitei and Kuki Conflict kajih ho, ahile Saikul gamkai mun phabep khat avenna a kaga jao ho, ahi jeh a chu Pathen in imanchah a kichai dan a kana koi ahin, ahivangin tunin i movement pau hi eihon kithauvin, ihinau jong gamtum lhung dih louvin abep bep in um uvin, kivaipoh nophah cheh, chule Kuki government kiti chu eiho chunga don le kai tamtah tah, ipohsah bep dan uva um jeh ahi. Hiche a kona ikhel oh na diu, ikhel oh pau hi hin sulhep ma, government toh kihou theina ding pa chu mipi movement hung doh na ding ahi. Kei le kei kitahsan kit na. Tua jong hi NIA ho hin koi toh kilou isah u ham ahile, eiho le eiho kicomplain to hiu ham. Nikhat Kangpokpi langa patna Lamka kahin jot jing a jong chun, Leimakhong kan khat uva hi umlou ding ding um hin, ahivanga kahung doh ahin, kahung doh jou a jong chun ikiman dan a thu kithang hin, kei jong kalungtheng in kei kahipoi kati nahile, akiman mi thum ho chu ahin lha kit tauve. Chule mi phabep khat chun kiphat lam thu jong chu ahin sei kit in, ipi le ipi kisutu ham chu kahepoi. Abang le kagel a le hin, jani dunga, jani a NIA hon adel lele jing kei pau, isopi pau, Tiger. Amaho toh hin kilou isah jep jep jong chu um ji hin, mitbeh a kibeh a luhuh kihuh kithoi atamjo kibol ji hin. Koi hol ham chu kahepoi, ahile nikhat kei chini Friday masa chu NIA hon mi thum aman uvin ahivang kei hompoi. Chule ahin lhadoh paipai kit tauve kiti chu hin jan langa newspaper lang achung poi. Chu chu hin. Tua KNF te Rising Day hi talhon a hin, hiche kahin sei ngal a le, oi Pu Tiger thu hi, kei hal khat kasei nom e. Mihem hiuvin ibol khel u tampi um nante. Chule keini jong personal tah a kimuto kahi hon in, kakimuto ni hon jong chu adang ahipoi, popular government ilah jiu va, mipi kiphin gua, gamtin, Kangpokpi lhang a ipi um ding tam ti laitah chu hin. Ahijongle, hiche popular government hung kilah ni a, a status a lhasetna thu jeh a, Meitei ten totna changa nei uva, ku, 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 la o, la o, la o, naneh na ngai ngai hung kineh kit tan. Tua uicha kou dan a kou. Ama hi kahin hetna chu ken jong maicham sem hitin, taokhom hitin kikhen nate. Pathen suhtoh hi hon e, kiphalam hin, kati hin. Jat le nam a dinga thu genthei na ho chu ken jong kamu peh in. Saitu lhang, Likot lhang, Phayang lhang kitho hi. Keiho election a hi phung ni kitet gunsetna kaum jiu ahin. Kitah jong kitahsan tolou. Chule ijat u ibam khat hi polah lah a kithamkai jiu a jong hi kitahsan tona umlou hi. Ahivanga chun, i u i pa teuvin ana bolkhel ho hi tua khangthah hon isuhdih diu ahi, ti pa chu, ichin lhah a kakihouna topic pa chu ahin. Pu Tiger hi, kei Kangchup lang lampi khatvei kaho pa masat pen a hi, ajing athai a hi ambush um paipai kit na, Bronson holoi chu thi kit in. Khatvei kakum lhah kit na le, ajing mama chu Thangminlun holoi hung thi kit in. Tu chunga kache ni thum ham khat hung hile, tua pastor holoi chu hung thi kit in. Hiche NIA te ka avoid uva kajamdoh jou uva jong chun, driver pa koma chun kasei e. Kei kache popo le ambush um ji e, chingthei in eiho gari lah lah masapen hiuvin. Keiho Leilon Phayang a chu bu nepal u hila kache suh pai uve. Chule, Tiphul a chun, NSCN-IM ho tax kipeh peh na chun, ati phedot dot thim in amit chu kiging in, ken mi mit hi hoitah a kavet kum jong um ji hin. Amdan chu chiniang chu ambush to diu dan hi. Hoilai bang khat pung an tia mi tilha dam ipi bol ding tam ti tong alert that na um hin. Ti chu kei akithin so so chu nung kasa pon ju jang ti kaphah uva chu. NIA ho check nge ti chu kan het u hi. Ni thum, ni ni jou a chu lai a chu ambush hung um pai pai kit ti chu hin. Tunia kasei nom chu ahile chun, Kuki National Front ho halkhat in sei kit nge. Nampi lungtup molsona ding. Ta laijat bang khat jong chu isem u hin, tu chunga amaho hi parents organization, mother organization tiuvin. Chule gal sunga jong hin SoO group hijat aum in. NIA case a kipankhum hi KNF te hi atam pen uvin. 20 lang alhing deh uvin. Ahile 20 val ham kahe hin. Hiche chu atamjo hi Kangchup langa um e. Kangchup lang kiti a le isopi pau chu, chuchu ahi jing in. SoO ground rule ajui uva le chun gal a hung jao lou ding u, ipi jong abol lou diu ahi. Ahijongle chun organization a dinga jong chu chamona tampi pi bol diu ahi. Chule jat le nam angailut pa jeh a chu amo vet thei ji lou ahi. Chule government in jong Kangpokpi lhanga chat lou anti phat le amaho organization chu a blame ji ahin. Chule chuchu ahi ding mong chu ahi e. Ahinla eiho hi idihna u jong kisei thei lou te ahi jeh uva hi, chibu hi ahin. Eihon lamkai a sangtah tah appointment ipeh ho sese hi, touvin tile touva, dingin tile ding thei ding ho ngan. Ahi jeh ahin, amaho brain a chat lou thei lou ngan kilhen kha jeh uva hi chu ahi soh ji ahin. Chule thingnoi hon in kolchah jiu ham, election u jong tobang ham, hichu jong chu kahe deh poi. Ahijongle hin, nam ngailut kiti hi mi bol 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 a copy a lhai le le thei thil jong chu ahipoi. Kum hiti chan Kuki society sunga ihin khom uva, i um khom uva, koi chun hiche poi hen lang le hiche bol doh inte ti pa hi tuni gei a imu thei lou. Hichu hi idihna ho jeng jong chu iseidoh thei pouvin, mi thu iti khal tan dem ti jong chu ihepouve. Tunia KNF te, oi pu Tiger ho loi, suhdal todal lhau hi koi mopohna ham? Koi mo am chu chu? Phai sunga Arambai te jong koijin ahol a dal le le o. Video a viral mi khuya nu a koni pi sei o. Lekha sim lou tah kilo jiu hin. Tuichin phaimol kikap tunia jong chun KLA te ajam go in, sepai ho hung tai keiho kapot diu ahi, tiuvin. Asangkhol a kalemet uva gal kakapsah ahi. Laiya Vomchel chu lho loi khu government toh ceasefire jong anei pon, SoO agreement jong anei poi, chuchu ahile nang nakhu nanga chu me. Amahon hung attack ngai hon attack hon nakap diu ahi katipeh u chu chapang ho. Chuchu hi. Tunia atuma kivaihomna hi neilou jeh uva Meitei Chief Minister ahung hi kit jeh ahi, Meitei te lungdei dei chu toh ding mong ahi. Ipi ipi katuh ati jongleu hen, Meitei te khut le keng ihi thotho na pau chu ahi. Chuche sohna le hin koi kahepoi, mat thei thei ihin ban met met kit diu. Imat phat ule ilhadoh na ding uva ukil ho igoi ding u. Sum chu ti liu liu ding ahi bou ahi. Hiche ahin, Meitei toh kikhen hi aphapen e. MLA jong lah dau tin hai u te. Popular government i join u hi boina ahi. Join a i join kit uva jongle, i gamsung uva koimacha valutsah pou te. Tunin gamgi a julei vacha ho i kap uvin, i hon sung i lou lai uva mite loi le bong ho i lhatsah uve ti tobang chu ahi. Hiche chu hasei tapou te, election hung lut kit uva kisot lhah to diu ham, ahileh Pathen in ipi chung uva i gonpeh diu ham. Hiche chu halkhat kahin tahlang nom ahin. Tunia thi kon ahileh thi jou a kipachat hi imacha panna ding aumpon. Oi Pu Tiger, kei Kangchup lhang gal lai a kaphah masat pen a chun, ka gari u ase in, Ponlin camp a khu i gesah u ahin, hiche volunteer ho chu keiyin gal kap ji thusim kaseipeh u ahi. Meitei gal a koi koi na gal na kap khah tauvam, na khut hin tung uvin. Meitei te meichang hitin leng in, Naga ho hita leng hin, eiho hita leng hi. hitia bol ding ti ho chu kahil e. Jingkah le kimuto dingin ahin sei, kakimutopi got na le, hiche a chu kakimuto theilou ahitai, jingkah a gangchal a kache u chun. Hiche a lhangmi hon sei chu vo jong le um tai. Amaho le loi ho chu, oi Pu Tiger hi dammo a, Shillong langa kijen a che, gal um phat na chu, Kangchup lang chu High Command hon asol lou vanga hung ahi. Hiche a chun aumin chomkhat apangin ahile, National Highway Kangpokpi line, Dimapur line pa hi CoTU minin hon ding ahin tiuvin, Motbung dunga ahung kiphin uvin, Pastor Khupthang in abulu uvin ahile, chapang khat KNF ten ahin kaplih uvin. Hiche nilhah a chu, oi Pu Tiger ho loi jong hi alhangmin asei dungjuia chu, lhase uva, thase doh uva, lungna uva, ngal kap lou ding atiu le, ahal nom nom kihal tauvin tia ahin dalhah u le, hon ni ham khat chu ahung boi le, amahon ave jou kit tahin, agale cheu ve. Ale cheu vin ahile, mihem koima um tapoi. Hiche amahon ana umpi lai a chun, sun le in a um u, hiche lhangmite chu, jan le Assam Rifle te camp a geh jiu ahin. Ahung jam ngimsel phat a chun, amaho loi chun, oi Pu Tiger hin meeting akouvin, nam sepai a kum hiti chan kapan vangin, chule gal hi a kikaptona kahung jao vangin, nampi gal kiti chu keiman kakap kapoi. Tuchung hi nampi gal kakap amasapen hiding ahi. Chujongle nunao chapang ho jong nisong la lhih uvin, keiho thingnoi hon kabol thei chan kabol diu, igam u iven thotho diu, ijo thotho diu ahitai. Vo jong nat um tah thu ana sei ahi. Hiche chu ken jong kapuna maman. Hiche masang sese a chu nam sepai kiti ho hi phung sepai dihtah a kingaito ahibouvin. Chule tuchunga gal lai a hin, ken jong kakap khop sehna gal kakap le chu, gal hung kichai henlang le mipi thanei na um intin, chule operation area jong seilou diu, thingnoi henlang, CSO lamkai henlang, social activist ho jong hin kilam khom intin, thanei na jong kibang tante kana ti hin. Ahivang popular government in lah jou uva pat na hin, MLA te nom ho campaign akipan in, chule volunteer ho jong hi alhang alhang in neocha chan organize ahung kibol in, chule thingnoi hon meeting akou uva, adinsah uva, athunun u, chule amahon akicontrol del uvin, athanei nau chu umlou dan in amin. Chule ken kana ginchat teng chu nakilou pon. Nam sepai ho chalo pa hi, gal hung um a le pengthah uvin, gal hung thip kit na le aneo uvin ahin phah tobang a um jeh a kei jong kalhase in, imacha kasei be nom poi. Amavang tuchung gal pa hi Pathen in eikou nau ahi ti pa hi video clip khat achaina langa um kit ding ahin, hiche chu ivet tha kit diu ahi. Lan na e du chaliva gentheina nathoh lou le, nau nam mite hin nalung nahei to pouve ti ta chu. Hiche vang chu Pakai tunai taona poina lhunsah hen tiu te. Na e na duchat leuva veichat na gentheina hung lhung ding na masang uva me. Hiche nikho chu kihet uvin. Seidoh lou ding tiu ja chi kan seidoh e nampi a dei ja. Pathen in ipi asei em? Ahile Christian khat ihina uva Pathen in ipi ipi sei inte ti pa um am? Hiche chu eiho a umlou ahitai. Kani lei bol lou ding jong ti pouvin, muchi hi muchi chinai chin diu ahi tiuvin, aban kitna hiche a kona ilamdoh thil ho chu khopsom maicham piuvin, ithenso uvin, Pathen ipi ibahsah uvin, lou ne ai ne ijat bom khat ipungdoh uvin, amaho lhagao damun a che ding khohsah pouvin, igamsung u chu gamtheng ahi ti pau chu hiche number 4 la kiveina gam le hiche muchi thenglou chu ihin tu tauve. Pathen in ikouna u ahi ti chu GMF te imun a Pathen thu khu ken kapomna chu chu hin, jong kei a sei hin, thingnoi ho jong, ui ko, jong ko a ko hin, haosa ho jong, na gamsunga thingphung khat sangin, na khuchaga sangin na gamsunga thingphung khat joh na it jo e ti ho tobang chu kijak kit hin. Chule Kuki thingnoi ho jong, nangho kivenna ding kham manchah nanei uvin, kum hiti chan thingnoi napan u ipi ham, tunia chu ipi a nasat diu ham, tia Pathen in ahouseh nau hin. Chule chunia nakou lou hi MLA ho hin, MLA ho jong kou le pha ding hin. Chule pastor ho jong chu kakelngoi vahmang ding ho nakhohsah pouve. Amaho kivahnat nanei e tiu chu ahin. Gal kipat tile chun, kani lei jong chu genthei tah a ibol u hin. Gal hung um kit tan ahile, ahung thip hui hui in ahile, Koubru lang, thingnoi lamkai koi hin abolsah a. Saikul nah lang, Chonjang lang, thingnoi lamkai koi in abolsah a. Songphal Mulam lang, koi thingnoi lamkai in abol jeh a, phalna apeh a abol a. Lamka langa ho chu chu hin. Tunin igamsung u isuboh kit uvin, haboh in ibohsah uvin, chule thingnoi organization ho, number 4 business bol ho, drug business bol ho, sum le pai hung kibat to kit uva le, hiche su dingin ilhai lele kit uvin, drugs ho igamsung uva isumang diu ham ti ho isumang pouvin. Chule number 4 business, black business ho, hiche jong hi eihon demand nopna inei uvin ahile, achaichaina amaho jong thingnoi mi a pang tobang ijat bang khat um deu kit uvin. Chujongle, nangho nakingailut ding ahi tin thulhang Pathen hin eiseppeh uvin, eiho kingailu kit hih beh uvin, thingnoi tamjo jong hi ama dinga tax collection kibol tobang. Chujongle, ama insung election a hin kaisahna dinga kisaboi paipai tobang chu hi kit uvin. Chujongle hiche hung kiphondohna thuphon jeng jong chu totnopna anei uvin. Hiche thu hung kilhadoh jong ho tampi um e, idem uva le hin Pathen houdan a kingaito u hin. Chujongle, hiche mun dem jeh a khu, lhagao buh toh kha ho hi, laiya khu ipui uva le, houbung in vetna koi tobang loi, thu hase a sei jeh uva tua hi Nepali ho koma, Maibi Maiba koma, kithimpui pui ngen chu um kit tauve. Chule, Pathen thuphon in ipi ti sei em? Gal hi aumlou ding khat hi tua hi ikikoudoh u hi. Chu um kit ding ahi ti chu hi, chule, nathah lhah sau, na-eh u jong chu, nahin le duchat diu ahi. Hichan geiya gentheina vaichatna chu, ichung uva lhung ding ahi ti chu hi. Tun blockade neokhat na mai le, Sapol mina Motbung lhanga anchang ho imu pan kit tapouve. Gal um ding ahi, officially a mu thei, jih tho, sei tho, kicheh chet a kimu thei chu. Hiche lai muna kona khun hin, iti panlah diu ham ti pa hi. Akisei got vanga chu, seiko jong peh lou, um ding kihe, um ding het uva kigon lou in. Ichenkhompi u keng nate vang chu, kigong tu sa uva ahitai, ahijongle, hiche gal hi. Eihon, ilou a, ikimaitopi diu ham ti pa hi, tun lha video a hi, kahin sem nom hin, kahin sei nom hin, gal chu sut dinga Kangpokpi lang hon, neh ngol dinga le hin, ipi bol diu ham, Tiger Road, German Road kiti chu. Eihon, tukhun i tax lahna sese u chu phaten veng jong leu hen. Igal kai thei lou hi Lamka le Kangpokpi. Chuchu hial chun ilou ding ta, alternative chu. 18 kilometer chu. Igam uva che ding pa chu tua hi isem u ngai in. Chule sahlang le lhanglang thingnoi ho. Jat le nam hi banga boi ta, kitahsan tu lou a hiche lampi sumat thei lai um pa ho hi. Hiche chu hin, lhakhat ho veu hite. Eiho le hon kituhmat jou hih uva le. Hichu, nahon kitahsan tu hih uva le. Alai lah a pei thei thei hung kipei tau hinge. Operation area na sei uva le. Amavang hiche lampi gamla jong ahi nai sai poi. Eiho operation area isei jeh uva. Hiche kiboldoh thei lou hin, kitahsan tu nam thei lou hi a. Na ngah khom uva, na suh khom thei lou hin. Hiche chu hi a le. Tua kijot ding sese hi. Kuki National Assembly Highway ti diu ham, ahileh nampi highway ti diu ham, Volunteer Highway ti diu ham, ahileh Inter Village Road iti diu ham, khonung geiya min bera an bolna thei lou dinga. Kenga chena lai thei thei che ding u, gari a touna lai thei thei tou ding u, hiche pa hi kibol hih uva le hin. Gal, Milong te toh kisat ding, U Keng ne te toh kisat ding kiti pa hi. Kangpokpi lhang, kani lei le le bol uvin, sum le le boi uvin, Chang 5 chang umlou hi lai hin ui. I survive jou diu hi. Lamka pat na hiche lampi jong hi. Tudoh u te, semdoh u te, chena thei soh u hite. I kap mang thei lai lai, kap mang u tin. Hiche chu bol u te, chuti hah le. I survive jou diu hi. Pel thei lai lai, pel u tin. Hiche chu tuni, hiche video a hi kan sem nom hi.